Ia, o le a sue lau tusi faatasi ma au, tusi a Eperu, Ou te manatu o se mau e masani ai tatou. Eperu lona mataupu e 10, 17 seia faagata mai le 23. 17, faagata mai le fuaiupu e 23. Ia, ou te iloa la ua tuu atu i luga i i. Ua mafai e fai sina mea ia faamalamalama atili ai lau lauga i lenei taeao. Amene. Ina ia malamalama tatou uma, o e lelei faa-Samoa, le lelei faa-Peretania, ia, lea la taumafai atu i lenei taeao. A le lelei foi, ia, na ua e silasila i luga o le laupapa i le faaupuga o le mea. Amene. Ia, faitau mai le tatou tusi mai Fuaiupu 17, seia faagata mai le fuaiupu e 23, afai ua maua tatou faitau i ai, ia. O a latou agasala foi ma o latou solitulafono, ou te le toe manatua lava. O lenei, o le mea o i ai le faamagaloina o ia mea, ua leai se toe taulaga mo le agasala. O lenei, le au toe, ua tatou saoloto e ulu atu i le mea sili ona paia ona o le toto o Iesu. I le ala fou e ola ai, ua faapaiaina e ia mo i tatou i le ia puipui o lona lava tino lea. Mona ua iā i tatou le faitauga sili. Faalatalata atu ia ma le loto faamaoni. Saunia E taelea foi o tatou tino i le vaimaiga. Na tatou taofi mau ia i le faamoemoe ua tatou tautino atu i le le foifoia. Auā e faamaoni o ia folafola mai. Ou manatu ma ou lagona i le feau i lenei taeao. Lea na tatou faalogologo i ai. Lea ua tatou faitauina le Afioga Paia a le Atua i le fuaiupu e 17 e faamamafaina e sau tautalaga lenei taeao. O a latou agasala foi ma o latou solitulafono, ou te le toe manatua lava. Amene. O a latou agasala foi ma o latou solitulafono, ou te lē toe manatua lava. O le autu po se manatu mo i tatou lenei taeao, o le alofa tunoa o le Atua ua magalo ai a tatou agasala. Amene. O le alofa tunoa o le Atua ua magalo ai a tatou agasala. Le alofa lea o le Atua na ia auina mai ai Lona Alo pele toatasi o Iesu Keriso lea. Lea na tatou faitau atu ai i lenei taeao, o Ia na te lē toe manatua ma Ia manatua lau agasala. Aisea? Ua Ia faamagaloina i tatou. Amene. Ua Ia faamagaloina a tatou agasala, e leai se mea e toe ufiufi ai o oe ua uma ona faamagaloina a tatou agasala. Mafua mai se a? Ona ua e talia Iesu. Ua e talia Iesu e avea mou alii mou faaola, ua na le fanau mai ai ua tatou maua le ola e faavavau ona ua tatou maua Keriso Iesu. If you receive Jesus Christ, Amen. Amen. Are you receive Jesus Christ? Amen. Tatou o tagata ua talia le faaolataga po o tatou talia Iesu Keriso, e le toe manatua e Iesu lau agasala ma lau agasala. Amene. Lea ua uma le faamamaina e le Atua, pau o le mea o le tatou teuteu i ai. Amene. Teuteu lou olaga ma lou olaga faaleagaga ina ia tatou iloa ma tatou mautinoa ua uma ona faamamaina i tatou e le Atua. E le toe manatua e le Atua a tatou amio leaga. Amene. Tatou agasala pei ona tatou vaavaai ai i le feagaiga tuai, sa faamamaina agasala le feagaiga tuai i le toto o oti ma, ma povi. Ae o, a o tu ai Iesu po o le tatou Faaola i ina, Fai mai le upu a le Atua, na tiga ai lona finagalo. Tiga le loto o Iesu Keriso ona o mea ia e fai e le aiga o Isaraelu, o e osi a latou taulaga i le Atua i toto oti ma popo. Amene. Ae tatou faafetai tatou i le Atua ua mafai ai ona tatou iloa ua afio mai Iesu, o Ia o le Togiola, o Ia o lau uo faapelepele i aso uma, tatou te ola i galuega a le Atua, o ai? O Iesu. Amene. O le alofa tunoa o le Atua ua magalo ai a tatou agasala. Amene. Alofa tunoa o le Atua. Le alofa e tutoatasi e magalo ai oe, magalo ai au, ona o le tagata ua tuuina atu lona loto i le Atua. Ana e le fiafia i le Atua e te le nofo mai lenei taeao. Amene. Leaga e maualuga iā oe, maualuga ia te au, le suafa o Iesu Keriso, lea tatou te auauna i ai. Mai sau talaga pati i ai le Atua i lenei taeao. Mai sau talaga pati i ai le Atua. E silisili e maualuga le Atua, ko a lava mai e oo mai o tatou tino. Se te fiafia ma o fiafia. Amene. Praise the Lord. Amene. Manatu muamua, ua tatou saoloto e ulu atu i le mea paia po o le mea silisili ona paia ona o le toto o Iesu. We are free because the blood of Jesus. Amen. You free. Amen. I am free. Praise the Lord. Faafetai ai i le Atua o Lona alofa tunoa lea ua mafai ona faamagaloina a tatou agasala. Pau o le mea tatou te faia, teuteu lau amio. Teuteu lau amio ina ia tatou iloa ma tatou tatou lagonaina e leai se tagata e agasala e tu i le Malo o le Atua. Amene. E leai. E le tu tagata amiotonu, tagata agasala i le mea e tutu ai tagata amiotonu. Amene. E le tu foi tagata agasala i le faapotopotoga a e amiotonu, aua ua silafia e le Atua le ala o e amiotonu, ae fano o e ua amio leaga. Amene. O le aoga lena ma le taua o le upu a le Atua, ua uma ona soloia esea e le Atua a tatou agasala ma mea sese ua magalo ai tatou. Au soe lenei taeao o se faamanatu a le auauna. E le na o le tasi lea sau faalogo i le mataupu lea. Amene. Ae ua toe aumaia lenei taeao ina ia toe faamanatu ia te oe ma au, ua uma ona soloia e Iesu Keriso lau agasala ma la'u agasala. E i ai manatu foi lea o le tagata e le le ai ma inu i le aga lea sa o ia o le tagata agasala. A, ke le ai ana o au o le tagata agasala. A faafefea la ona e malamalama? Amene. O lou alofa lena ia Iesu Keriso e mafai ai ona e ai ma e tausami i le toto ma le tino o Iesu Keriso. 100 tausaga talu ai, maliu ai Keriso Iesu, a o lea lava tatou te faamanatuina le alofa tunoa o le Atua ia te oe ma au, lea na auina mai ai Lona Alo pele e toatasi. Ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te Ia, a ia maua e ia le ola e faavavau. Amene. Manaia feau i lenei taeao. E alofa le Atua, e alofa, e alofa, e alofa. Amene. E alofa le Atua ia te oe ma au, ana o oe ma au na faia i aao o le Alii. Na afiafiina i taua ma faia i aao o le Alii, faatusa i le Atua. Aisea? Mo le upu a le Atua e lauga i tagata. Amene. Mea na fetalai atu ai Iesu i lona ausoo e o e nofo i Ierusalema seia maua le mea fuaifua. Amene. Ierusalema o totonu o le pa lea e te galue ma e lotu ai, o i ina e amata mai ai lau tautoga i le Atua, totonu o lou aiga, totonu o le lotu a le Alii. Amene. Ina ia tatou iloa ma tatou mautinoa, fanau a le Atua i lenei taeao, ua tatou iloa ua soloia ese e le Atua. Tatou saoloto. E i ai le pese foi lena tatou, free, free, free. Ah. E i foi le, le pese lena e seasea ou faalogo i ai, I know the Lord, He made the world. manaia o le pese lena, a? O le Atua na faia le auala ma faia le auala ou te ola ma ou tapenapena ai lou olaga auauna i le Atua, aua ua ou iloa ma ou mautinoa o Iesu lea ua soloia a tatou agasala. Aua e te faapea o oe o le tagata agasala, ua agasala tagata uma lava ma ua le oo ai le viiga mai le Atua. Amene. Tatou ola i se olaga ua tatou iloa saoloto tatou. Amene. Saoloto tatou te o atu i le mea sili ona paia o le taimi te ulufale mai ai i totonu o le fale o le Atua, faitotoa lapa le faitotoa lea, lea ua e ulu mai le mea sili ona paia. Amene. E te faaeteete ma ou faaeteete i totonu o le fale o le Atua, o lea ua e tu i le mea paia. E nofo mai ai i le nofoa i lenei taeao, o oe maua o le tagata paia. O oe maua o le tagata ua manuia, aisea? Ona o lea ua tatou talia Iesu. Afai e te le i taliaina Iesu, lou avanoa lea i lenei taeao. Faapea atu ai le Atua, Iesu e le Alo o le Atua, ia e alofa mai ia te au tagata agasala. Faamaualalo lou loto, faamaualalo lou loto. Na afiafiina lea o tatou i le toto lea o Iesu Keriso e mafai ai ona mamā ma magalo a tatou agasala ua uma ona tuuina mai e le Atua ia te i tatou. Amene. Faamagaloina oe. Faamagaloina au. Praise the Lord. Le isi tagata pei e faatalale le upu a le Atua. E le sagisagi ia le upu a le Atua, e le naunau le upu a le Atua, ma ia faalogologo ai le upu a le Atua, a o laugaina i lea aso ma aoaoina i totonu o faleaoga, e le mamafa i ai lona loto. Aisea? Faatalale lona mafaufau. E le i matua faaleagaga. Praise the Lord. Tatou o tagata ua ola ma tatou faamamaina i le Atua, faamamaina i tatou Alii o Iesu Keriso, pei ona fai mai ai le Roma e 5 fuaiupu e 2. Tatou faitau faatasi mai ai pe afai o i luga i i. Tatou faitau mai ai ia O ia foi ua tatou maua mai ai le taitaiga i Lona alofa tunoa, tatou te i ai i le faatuatua, o lo o mitamita foi tatou ma le faamoemoe i le manuia mai le Atua. Tatou faamoemoe lea. Amene. Aua te faamoemoe i mea o le olaga lenei, leaga o le mea lea tatou te i ai, e susunuina pei o le afi. Amene. Susunu. Lalolagi tuai na, na, na faapena ona oo mai le lolo, fasioti uma tagata o le lalolagi tuai. A o le mea lea i taimi i tatou, e susumuina. Lona uiga a faapea e susumu ai le tagata e le o matau ma, ma faatuatua i le Atua, ia e te mu ai ma ou mu ai. Amene. A o lea ua toe faalogologo le upu a le Atua, e le mafai ona e maua ia mea pe afai e te alu i le siitiaga. Amene. Tatou vaavaai ai pei ona tatou faalogologo ai i lenei taeao i mea ua tutupu i le tatou, tatou atunuu. A, so o se mea o le lalolagi ua tutupu ai mea. Amene. Mafua mai fea? Faaeaea i luga o tatou ulu. Tatou iloa ua lata lata mai le Alii. A, mai o tatou, tatou te mitamita ona o le faamoemoe. Aua e te faamoemoe i au mea na e maua. Amene. Aua e te faamoemoe i lou poto, aua e te faamoemoe i lou iloa, ae tatau ona e faamoemoe i le ola e faavavau ua uma ona saunia e le Atua. Mea na lea e te naunau mai ai lou sau i le malumalu o le Atua, ina ia e iloa ma ou iloa, o oe ma au o le tagata manuia. Fai le isi uso mai ka o kaka oe le tagata manuia. Usa ko lou toalua, moe pea. Ah. So oe la ma kua mai moe i luga o le fale o le Atua. Ah. Amene. Praise the Lord. Tatou o tagata ua mitamita ma tatou faamoemoe i le manuia lea ua uma ona saunia e le Atua mo tatou. Amene. A tatou omai la i tatou te iloa o tatou tagata manuia, e te praise Viia le Atua. Ah. Faafetai le Atua. Ah. E te ave lau viiga i le Atua, ana o lea ua iloa e i ai le tatou faamoemoe. Amen. O le lagi ma le, ma le mea lea tatou te i ai, e le o se tatou gumoga. Amene. Mea na e naunau ai le upu a le Atua ia te oe ma au, ina ia fufulu ese mea faaletonu. o tatou olaga. Leaga o tatou e le o se tagata o le lalolagi. Tatou te ola i le lalolagi nei, a o tatou o tagata o le Atua. Amene. O oe ma au o le tagata manuia. Amene. O le a mea ua manuia ai ae seasea matou maua nei tupe tetele na se 500 lava lea na maua nei i le taeao. A, o tatou o tagata manuia. Ae ua ala ona e manuia ma ou manuia, ua tatou talia Iesu Keriso. Ua tatou talia Iesu Keriso e avea mo tatou Alii mo tatou Faaola, o lea ua uma ona soloia e Keriso a tatou solitulafono. Amene. E le toe manatua e Keriso. Ae a la faaletonu, ia o oe lava. O lau filifiliga ma lau filifiliga. Filifiliga a Iosua, o au nei ma le aiga matou te auauna i le Atua. Ae pule outou, pe tou toe foi i tua, pe tou toe o i le mea na tou omai ai. A o au nei ma lou aiga, matou te ave pea i le Atua le viiga. Amene. Lea na aumai ai le nuu o le Atua mai Aikupito, vaavaai le nuu o le Atua, le matagofie o mea na faia e le Atua i le nuu o Isaraelu. Ae muimui lava. Amene. E le tele ea kukama ma tamako. A. Mea na e alii toe foi i tua le isi tagata o le fiafia i tamako. A. Lauga atu le upu a le Atua ae fiafia i maukeni o le lalolagi. Amene. E le sili ai le maukeni lea e te, e te faalogologo i ai i lea aso ma lea aso o lo o alaga le auauna a le Atua. Omai i fau le fale o le Atua. Omai fai le galuega a le Atua. E le o se taimi tatou te tu eseese ai. Amene. Maua e tatou le agaga o le galulue faatasi. Galulue faatasi, aisea? Galulue faatasi i tama ma le aiga. A ia Iesu i se tama o se aiga, aiga fiafia, aiga fiafia. A ia Iesu i se tina o se aiga, aiga fiafia. A ia Iesu i se ekalesia. Aiga fiafia. Maligi oe mata, ona naunautaiga i tatou o mai ola. Lea foi la tatou toe faamanatuina le tino ma le toto o Iesu i lenei 2 masina. A o le mea taua ia suia o tatou ola. Suia o tatou loto. Suia o ou lagona ma ou manatu e faapena ona e le iloa po o fea le mea e te tu ai. Amene. A o oe ma au o le tagata ua fanau fouina, ua talia Iesu Keriso e avea mo Alii mo Faaola, e te fai mea lelei mo le Atua. Fanau e le Atua i lenei taeao, tatou o tagata manuia. Amene. Leaga lea e ala ona ou taua le mea lea o le manuia, leaga lea ua ou iloa ma ou faitau ma e faitau le upu a le Atua, e i ai le manuia ua uma ona saunia e le Atua. Amene. O mea o le olaga lenei, o mea e mavae, e mu, mea e leai se aoga. Ia aua ne i ou faapea atu i lenei taimi, te i ua faapea, a, ou te le toe alu la i le faigaluega. E lona uiga lena e magumagumu lava lou mafaufau i lau faamatalaga. Oe ma au o le tagata manuia. Praise the Lord. E aoga lau galuega ma lau galuega e tausi ma atinae ai lou aiga. Totonu o le galuega a le Atua, tatou te omai ai, tatou te fai mea lelei i le Atua, ona ua tatou mautinoa ua uma ona soloia e le Atua a tatou agasala, tatou amio faaletonu. A. Amene. Mai o au nei o le faitotoa, afai e ui mai se tasi ia te au, faaolaina o ia, e alu atu foi o ia ma ulufafo e maua e ia meaai. A. Le a le meaai lea tautala i ai? Upu a le Atua. Upu a le Atua, so o se mea e te agai ma ou agai i ai, e te maua le meaai mai le Atua, ona o lea tatou te faalogologo i le upu a le Atua, e maua ai e oe le malosi. E le gata i le tino, ae silasila ai lou, lou tulilo faaleagaga. Amene. Amene. O au o le faitotoa. A. Le mafai lava ona ui atu se tagata o se aiga i se isi mea, e alu lava i le faitotoa. Amene. Na o le tagata gaoi e alu i e oso mai tua i le faamalama. A. A o tatou, e le o tatou ni tagata gaoi. A. Tatou te omai e fai le galuega a le Atua, o tatou o tagata ua faamanuiaina e le Atua. Amene. Aua o le alofa tunoa na faaolaina ai outou i le faatuatua, e le mai ia te outou lea, a o le mea ua foaifuaina mai. O le mea foaifua. A. Mea foaifua o lona uiga o se mea e te ave i le isi tagata e aunoa ma le, ma le toe totogi mai. A. Alofa, a. Le alofa tunoa na o le Atua ua Ia foai mai ia te i tatou e auala i Lona Alo pele o Keriso Iesu. Amene. O lona uiga o tatou o tagata e faapena ona tatou iloa o tatou o tagata e faatuatua i le Atua. A. E te alu atu lava na o vai la i le pusa aisa. A. Ke praise ai taimi uma. Amene. Ana e te iloa o oe ma au o le tagata ua talitonu i le Atua ma faatuatua i le Atua, o a lava ma'i ma mea oo mai i o tatou olaga, faatuatua pea i le Atua. Aua ne i vaivai lou faatuatua, ae ia faapena ona e faatuatua i le Atua, e toe faia e le Atua se isi mea e sili atu le mea na ua e vaai ai. Amene. Ae vaai atu lava ua leai se meaai ae nofonofo lava. A. Praise the Lord. Amene. Tatou o tagata manuia. Manuia i le tino, silasila ai le manuia faaleagaga. Praise the Lord. Mafua mai fea? Mafua mai i le Afioga Paia a le Atua. Tatou o tagata ua mautu o tatou olaga, mautu mea tatou te faia ona o le galuega a le Atua. A. Manatu e lua, ia tatou maua foi le ola, a, faamamaina, ia ma faapaiaina, a, ia tatou maua le olaga faamamaina ma faapaiaina. Amene. Praise the Lord. Leaga o le mea lea e, e talatalanoa mai ai pea le Afioga Paia a le Atua, ia tatou ola faapaiaina. A, o tatou tagata ua vavae ese mai le lalolagi, o lona uiga e tatau ona faapaiaina o tatou olaga. Amene. Ae le paia na o le Aso Sa, ae oo atu loa i tua atu e faitotoa. A, toe alu foi lea leaga uo la e faaletonu. A uo lava le gaoi ma le gaoi, e te gaoi foi. Amene. Tatou e le o ni tagata gaoi, tatou tagata manuia, tatou tagata ua i ai le oa o le Atua, o le tatou manuia e tatou te maua ai le ola e faavavau. Amene. Tatou tagata manuia, a, e tatou maua i le olaga faamamaina. A, 1 Tesalonia e 4 fuaiupu e 3, Mai o le finagalo foi lenei o le Atua, ia faapaiaina outou, ina ia faamamao outou ma le a? Faitaaga. Amene. O le mea lea e le maluelue ai le tele o Kerisiano, o le fiafia i faitaaga. Amene. Praise the Lord. Le a mea lea na fiafia i ia mea? E le i maoga le loto i le upu a le Atua. Amene. E le i i ai sona agaga naunau i le upu a le Atua, ina ia iloa o ia, e iloa foi tatou, o tatou o tagata ua paia. Amene. O le tiapolo, e le sau na o le aulotu, e sau foi le faifeau. Amene. Ae a sau la le faifeau, e taia le maula o le faifeau, fiki ese tiapolo. Amene. Ae a sau tagata o le Ekalesia, ia e fikifiki ai lava, fikifiki ai lava. A, e le o tupu. Amene. Ae tatau ona e iloa ma ou iloa fanau a le Atua, o tatou o tagata ua faamamaina tatou ola faapaiaina. Amene. Fai o fai sau uo ae le i faamama, faamama. Amene. Ona o lea e tautala i ai le Afioga Paia a le Atua, ia tatou iloa ona faamamaina i tatou. Amene. Amene. Tau le amen mai pe isi e le o faamamaina. God is good. God is good. All the time. E, o le upu a le Atua le o se upu a Peseti. Amene. Tatou ola faamamaina ma ia faapaiaina i tatou, ona tatou omai lea sii atu le viiga i le Atua. Afio mai le Agaga o le Atua. Amene. Faamolemole le fanau o le Atua, ia tatou mau, tatou o ese ma mea ia o tuuina. Amene. Leai ia se tagata e sili pio au. Tele o mea na ou i ai. Pau lava le mea ou te le i faia o le aisa. Leaga e fanau fouina, ua alu ese le aisa. Pau lena le mea ou te le i pai ai. Amen. Ina ua ou faaolaina. Aisea? Ua ou aveese mea tuai. Amene. A o le mea lena e afaina ai o tatou olaga auauna a le Atua, o le lē tuueseina o tuuina. Amene. E gaga alu alu ai si ou matua. Koe kepa i tua, a? Amene, aisea? Vaavaai i mea o le lalolagi. Amene. Fai lava lou tautaliga ae iloa e viia ai le Alii, fai faalelei. Praise the Lord. Amene. Fai foi lou fesiua, fai faalelei. Sulu lou ie, fai faalelei. Amene. Leaga o le tatou le magafagafa se mea, o i ina e oso mai ai le tiapolo. Amene. Tina, fai lelei lou laei. Amene. Na o tatou o tagata ua faamamaina, faapaiaina mo le galuega a le Atua. Matou foi e tutu atu i i, e le o ni agelu. Amene. Ae ala ma fiki le tiapolo, mai masau le mafaufau. Amene. Masau le mafaufau. Amene. Praise the Lord. Taimi na ou loa ai le Alii, e le o toe avaga atu lou loto i mea o le lalolagi lenei. Amene. Praise the Lord. Amene. Ia o le mea lea o le tu i o le isi vae, ia o le mea maua ai le masae. Amene. Praise the Lord. Aisea, tatou tagata faapaiaina. Amene. Ia tilotilo mai le lalolagi, oka oka, e shine up le lalolagi. E shine up daily. Amene. Praise the Lord. Ana pei ua fai atu, o tatou tagata manuia. Amene. Tatou tagata e tumamā mo le galuega a le Atua, ae le o le tumamā ia e alu atu i le fale, kogi lava le aluga i i, kogi atu le afu i i. Amene. Ola faamamaina. Praise the Lord. E le o le faamamaina i i, ae o atu i le fale. Amene. Mea na e naunau ai le tatou tama faaleagaga ma le tina. Clean. Amene. Clean. Ah. Ia aumai tatou la e manaia le fale o le Atua. Amene. Praise the Lord. Ae fiafia e faataele lelei lou tino. Fiafia foi e ai upu a le Atua. Amene. O lea na talanoa le tatou tama faaleagaga i le vaiaso lea ua tuanai. Amene. Sau le Atua ke ulufale mai le faitotoa o tatou i ai le mea paia. Amene. Paia le fale o le Atua. E le pei o aso ia i le feagaiga tuai e tasi lava le tagata na o le faitaulaga. Amene. Na o le faitaulaga. Ae faafetai tatou i le Atua ona o Lona mataisau ua mafai ai ona aumaia Lona Alo o Keriso Iesu faamama ma faamagalo ai tatou. Amene. Tutusa uma ai tatou, ae eseese a tatou faailoga. Amene. Aua ne i avea le mea lena e te galue ai ma mea e te sopo ai i le tiakono. Aua le avea le mea lena e te galue ai ma mea e te sosopo ai i le aoga. Aua le avea le mea lena e te galue ai e te sosopo ai i le auauna a le Atua. Amene. Aua foi e te sopo ia te au. E tasi lava lau tala e fai atu ia te oe, oh, God bless you. Amen. Tagata iloa mafaufau lelei. Praise the Lord. Tatou o tagata ua fanau fouina, ia tatau ona tatou o ese mai tuunanau o le lalolagi. Amene. Ia usi tagata la e omai a la e fiafia e o e piko. E ko e pia e loa isi la e piko isi. Amene. E leai o mea e faamanatu. Praise the Lord. Mea e tuitui atu i le tatou olaga ina ia iloa ma ou iloa o oe ma au o le tagata fanau fouina. Amene. Praise the Lord. Le alofa tunoa o le Atua ua magalo ai a tatou agasala ona o Keriso Iesu. Praise the Lord. Talitonu lenei taeao e tele ni mea lelei ua fanau mai o tatou loto. Amene. Tatou te le viivii i se tagata, ae tatou te viia le suafa o Ieova. Suafa o Ieova tatou te faia ai mea uma ina ia tatou viia ai le Atua ona o ana mea lelei ma mea sinasina. Amene. Mea lelei, mea sinasina, mea lelei. Ah. Mea silisili atu ona lelei. Ah. Ae alu e fai sau sii, e te ave le measina lelei a, ia lelei. Ae sau foi i le fale o le Atua, ia ave au measina i le Atua. Amene. Ae aua le lafo le kālā, o e aoga. Amene. Mafua mai fea? Mafua mai lou loto. O mea uma tatou te faia e mafua mai lou loto ma lou loto. A. Amene. Aisea? Ona o tatou o tagata e tatalo le tasi mo le tasi. Amene. Naunautaiga lea o le auauna a le Atua, o ai e le sau, o ai e sau, tatalo le tasi mo le tasi. Amene. Tatou te le o toe muimui pei o le nuu o Isaraelu. A, tiga na aai le manai mai le lagi, ae muimui lava. A, oso mai latou pogai isu. A, aisea? Muimui. Ke iloa a fanau fouina oe ma e ola se olaga faapaia, te le toe muimui ai se isi. A, na le alofa. Tamā, alofa i lou toalua. Tinā, alofa i lau ava. A. Alofa i lou toalua. Alofa foi le fafine i le tamaloa. Leaga o taimi nei ua tatou i ai, e le o faigofie. Amene. A putiputi, fai lelei lou aiga. A manuia o tatou aiga, manuia foi le galuega a le Atua. Amene. Avea ai tatou ma tagata ua ola faamamaina, ia aua ne i o tatou toe o i tuunanau o le lalolagi. Le a se aoga o le lalolagi tatou te maua ai, ae maumau ai o tatou ola. Amen. Ua le Atua. Le a se aoga? Le a se aoga? Ua ou iloa e au ia e le o se mea lelei lou alu i le lalolagi. Tuuinanau o mea na ou i ai, e ai se mea ou te le i oo i ai. Ua ou pai i mea uma. Pau lava le mea ou te le i pai i ai o le aisa. Ae tou te iloa le mea e fanau mai ai le aisa, e le o se mea lelei. E iloa se isi? Ah. E le o se mea lelei. Tou iloa le mea lea e fai ai tui o tagata oti. Mea na e fai ai le mea na. Afai o e manatu e te alu e te aia le aisa, ia, o le mea lea e maua, e le igoa talifa se tua. O le malosi lena o le mea. O au au suesuega na i ai, o le mea lena la e fai ai. Te fai atu lau tala lea e faamaonia lau tala. Ua ou alu atu i Samoa i le maliu o lou uso. Fai mai loa lou tuafafine, matou te o i Apia e aumai le lou uso i Motootua. Mai lea o lou tofiga ia te au, alu e talatalanoa atu ma si tama na i luma. O le tamaitiiti o le tatou nuu. Ea, tamaitiiti o le tatou nuu. A o le tamaitiiti lea, o lona tama le Samoa, a o lona tina le le palagi. 5 tausaga ua oti lona tama, ae nofo na le tina ma le tamaitiiti lea. Latou pisinisi la la e fai, o le faleoti. Faleoti. Ae owner e le tamaitiiti la ma lona tina. Alu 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 ma faamatalaga, ma oo loa i le mea lena. Mai le tala a le uso lea, toalua na tama faigaluega ua fire ia, faatoa iloa ia, la e sell e le auvaega lea le mea lea. Kui ia e kui ai tagata oti. O le a le mea e fai i le mea lea? O lana tupe la e maua i le mea lea, 100,000 i le 3 vaiaso. E le gata na kui ai tagata oti, ae kui ai foi ma le tagata ola. Amene. Afai la o e fiafia e kui oe i le aisa, ia lou ua fai atu. E le o se tala faapelepele lau tala. O le mea moi ia a faamatala mai tamaitiiti lea, o lana mea na la e fai i totonu o le faleoti. A le fie leai la ni o kalaluma se i tulou. A, alu le ai. A ua mao ai oe ma le Atua. Praise the Lord. Amene. I le taimi na fai mai ai le tamaitiiti lea, matua fefe lava lou loto. Se mea sao ea lau mea. Ae ifoga le fusi a le tamaitiiti, tamai mea faapea. Ae 500. Tamai mea faapea. Faisole, e nini ia oe Iesu. Ae ata lau tama. Tuinanau. Praise the Lord. Pai o fefe a ngā mea. Kau mai tamaitiiti, ia mataulia oe a mai tamai tagata i tua i faleoti, se i tulou, e i ai le kui lena e kui ai. A, ia faamalō lelei. A o le kui lena lea e fai ai le mea lea. Aisa. Faafetai au ia i le Atua ona ia maua au. A ou fai atu i lau uo lea, uso, fai nei le ta aiga. Aua ne i e toe faia lena mea. A, ou talanoa i ai i le uso, ona ou te iloa e au e le o se mea lelei. Ae fai mai le tala a lau tama, e faapefea le maua ai au tupe? Faapea, ni la e oe Iesu. E nofo i Apia tamaitiiti. Le uiga o lau faamatalaga ina ia tatou o ese mai tuinanau ia, manao fua le ava le isi. Amene. Manao fua le toalua o le isi tagata. Amene. Tatou o ese mai ai mea ia, mea ia na afaina ai o tatou ola auauna i le Atua, e leai se mea lelei e maua mai ai. Amene. Toe tasi lava le manatu lea e totoe. Pe po se i faauma atu le vaiaso lea. Lou vai a, ia ua pou fia o e matamata le Super Bowl. Ia ae leai lava se tatou mea e maua ai. Praise the Lord. Ae lelei lava lou faalogologo i le upu a le Atua. E malosi ai lou agaga ma lou loto. Praise the Lord. Sue lau tusi, tusi a Kolose. Kilou i luga i i, ia, na ka faitau mai ai ia. O lenei, ia ofo outou i le alofa musumusuale, ma le agalelei, ma le loto maualalo, ma le agamalu, ma le onosai, faapei o e ua filifilia e le Atua, o e ua paia ma ua alofaina. Amene. O oe o le tagata manuia, o oe o le tagata paia. Amene. Aiga o le Atua lenei taeao e faalogologo le upu a le Atua, o i ina tatou te iloa ai o tatou o tagata ua tatou i ai i le alofa mutimutivale o le Atua. Amene. Le alofa lea o le Atua e faapena ona tatou alafai mai ai i aso uma ma taeao uma. E manaia lava lou vaai atu i le tina. A, ia e faanoanoa nisi aiga ua le toe vaai tama. A, ma le tina Teresa. A, tausia le feagaiga ma lana auauna. Amene. Le alofa mutimutivale lea o le Atua tatou te ola faapaia ai, a, tauleleia ai tatou. A, ai le manaia o lea mea, fai mai e tauleleia ai. A, lona uiga a tatou ola i se olaga faamamaina ma faapaiaina, e manaia foi lou olaga. A, amene, e tauleleia oe. A, masani lava Samoa faapea, fai faaleleia lau amio, na e tau atu ai lava le igoa o Peseti i ina. A, tauleleia. A, tauleleia i tatou. Praise the Lord. Tauleleia i tatou. Praise the Lord. Leai lava se isi e tauleagaina lona igoa. A, leai lava se isi e manao e leaga le igoa. Teine talavou, fai faalelei lau amio. A, lele tatou te iloa ia tatou ola faamamaina, ia faapaiaina o tatou tagata e tatau ona alofaina i tatou, e le gata i lea, tatou o tagata ua vaeese mai le finagalo o le Atua. A, Amene. Love your parents. Amene. O palagi, 18 loa tausaga ai. O Samoa, a pukipuki ana measina, e alofa i lana fanau. Praise the Lord. E tauleleia tatou ona o tatou fanau, tauleleia foi tatou matua pe a lelei a tatou fanau. Tatou te o e ave a tatou fanau i le aoga ia manuia. Ia manuia. Ina ia maua se latou lumanai lelei. Aisea? Fanau mai o latou loto ma le ufu o le Alii. E pei ona ou fai atu i lenei taeao, o se aiga, o se aiga manuia. O outou le fanau ua io i mata na outou matua. Ia outou alolofa i outou matua, tausi outou matua. O au ia ua faiilagi ou matua. Ou te tausi ou uso ma outou fafine, aemaise o outou. Ia tatou ola vavae ese. E ala lava ona faaletonu tatou, ia o tatou lava. Ae tatau ona tatou iloa tatou tagata ua faamamaina. Aua e faamaoni o ia ua folafola mai. Aua e faamaoni o ia ua folafola mai. Fuaiupu na e 9 i le muamua Korinito, fuaiupu muamua, fuaiupu 9, fai mai, E faamaoni le Atua ua valaauina outou, o ia ina ia mafuta faatasi ma Lona Alo o Iesu Keriso lo tatou Alii. Mafuta faatasi. Amene. Tatou omai lenei taeao tatou te mafuta, e le o ni mea o le lalolagi, a o mea o le ola e faavavau. Lea tatou te mafuta faatasi ai ma tatou ai ma tatou feinu i le toto ma le tino o Iesu Keriso, ona tatou te iloa o oe ma au o le tagata e tatou te iloa e faamaoni lava le Atua. Faamaoni le Atua i ana folafolaga. Fai o folafola mai e le Atua e i ai le Seoli, e i ai foi le ola e faavavau, faamaoni. Amene. Seoli e fau a Seoli, Seoli. Ah, laku a le tagata, ia kupu. Laku a le tagata le faaolaina, kupu. Ah. A o tatou tagata ua faaolaina, e tatau ona tatou iloa faamaoni i le Atua, a, le Atua e moni ana folafolaga ma ana mea e fai, a o tatou faalogologo ai i le upu a le Atua, o i ina e faamamaina ai tatou. Amene. E le faamamaina oe ma au i sau faamatalaga, ae faamamaina i tatou ona o le upu a le Atua. Upu a le Atua e faamamaina ai tatou. Praise the Lord. Faamamaina ai tatou ina ia tatou iloa, tatou mautinoa, tatou o tagata o le ola. Amene. Tatou o tagata o le lagi, e le o tatou ni tagata o le lalolagi. Amene. Afai e te fia alu i le lagi, ia o oe lava. Amene. O lau lava filifiliga, o lau filifiliga e te manuia ai, o lau filifiliga foi e te faaletonu ai. Praise the Lord. Faafetai atu i le tatou Ekalesia i lenei taeao. O le upu lena a le Atua mo i tatou. Aumai sau talaga pati i le Alii. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. Maola le Atua i lana folafolaga. E tatou te iloa e le o se tatou nuu moni. Ah. Pea ka, ia au ia ou te sau i Amerika o lou nuu moni. Ah. Ae ina ua ou faalaina i le 80, e i oo mai taeao nei, ua ou iloa o au o le sitiseni o le lagi. Amene. E te le sitiseni i Amerika, ah, o oe lava le sitiseni o le lagi. Amene. Tatou o tagata ua faamaoni le Atua i ana folafolaga mo i tatou. Faafetai i le Atua lo matou Tama e, matou te viia lava oe le Atua i lenei taeao. Faafetai lau upu le Atua na luluina i lenei taeao. Ia e faamanuia le Atua i lau fanau o e na faalogologo. Afai o i ai se mea o faaletonu le Atua i le lufilufiina o lau Afioga Paia, le Alii e, faailoa le Atua i o latou loto ma o latou finagalo, ina ia matou iloa le Atua ua uma ona e saunia se auala mo i matou, ona o lou lava Suafa Iesu. Amene.